عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت, бусалбачу нехан нана йолуш йолу, Умм Ӏабдуллах аьлла шен кунья йолуш йолу Ӏаишас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: من أحدث في أمرنا هذا, вай ислам динан юкъе керла хӀума юкъадаьккхина верг, ما ليس منه, оцу динах доцуш, فهو رد, иза духатоьхна хир ду. Оцу хьадисехь лууш дерг, муьлхха хӀума ислам динан юкъе даьккхина долуш долу, цу ислам динах доцуш, فهو رد, и хӀума духатоьхна хир ду, яъни и хӀума АллахӀа къобалдийр дац цуьнгара. Мел чӀогӀа хьайн дегӀан хало а еш, ахь къахьегарх, хӀара ас АллахӀан дуьхьа лелош ду ас хӀара бохуш, АллахӀа хьоьгара къобалдийр долуш ма дац иза, цу ислам динах и хӀума дацахь.